A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Sulaiman, dawuh sapa Syekh Abu Sulaiman radhiyallahu taala anhu, mahtahsantuh mastahsantuh ora tau milang-milang bagus sapa ingsun min nafsi saking awa ingsun amalan ing amal-amalan fakhtasabtuhu mongko amprih ganjaran sapa ingsun ing amal. Saya tidak merasa menganggap baik amal-amalan yang keluar dari diriku sehingga aku mengharapkan pahala karenanya. Mastahsantu min nafsi amalan, saya tidak pernah menganggap baik amal-amalan dari aku. Fakhtasabtu, kemudian aku mengharapkan pahala sebab amalan-amalan tersebut. Wa qala lan dawu sapa Aliyun Ibnul Husain radhiyallahu taala anhu, dawe kullu sayin utawi saben-saben suwiji-wiji min af'alika saking piro-piro penggawe-penggawe ira kabeh iku idzatta salat tatkalane nyambung bi kelawan sayin apa ru'yatuka perhatian sira fadzalika maka utahe mengkono-kono ittisal iku dalilun nuduhke ala annahu ing atase temen satune sayin iku la yuqbalu mingka ora den trimo apa sayin mingka saking sira li annal qabula krana temen satune katrimo iku marfuun perkara kang den luhurake mari puntur perkara kang samar angka saking siro. Tiap-tiap sesuatu dari perbuatan-perbuatanmu apabila perhatianmu masih nyambung, itu menunjukkan bahwa sesuatu itu tidak diterima. Karena keterimanya sesuatu itu perkara yang diangkat dan yang samar dari kamu. Wa ma in qata'at anhu ru'yatuhu, wa malan utawi perbuatan-perbuatan amalan-amalan ibadah in qata'at kang putus anhu saking ma apa ru'yatuka peningal ira. Fadzalika mongko utai mengkono-mengkono ing kita iku dalilun nuduhke alal qabul ing atase katrimoning amal. Amalan-amalan yang perhatianmu putus darinya, amalan-amalan perbuatan-perbuatan yang baik, amalan-amalan yang baik, apabila perhatianmu putus, artinya tidak memperhatikan, mungkin menurut kamu sangat remeh dan tidak berharga, sehingga tidak pantas untuk dieling-eling, untuk diingat-ingat, tidak pantas, saking remehnya menurut perasaanmu. Maka itu tanda-tanda
amalmu diterima, tanda-tanda amalmu diterima. Mosok iyo sodakoh yang seremeh itu pantes saya ingat-ingat. Sodakoh yang seremeh itu masa iya pantes saya ingat-ingat. Jadi ibaratnya ada orang yang ngobrol telo yang sangat berat, terus jalannya jalan yang nanjak, kemudian dia turun, terus didorong, tapi berat tidak mampu. Dengan spontan kamu menolong mendorong. Perasaanmu membantu mendorong itu sesuatu yang sangat remeh. Sudah lumrah di daerah sini kalau ada orang yang kesannya minta pertolongan, itu semuanya masyarakat terpanggil untuk menolong. Jadi itu hal yang remeh. Menurutmu remeh. Sehingga tidak pantas kamu ingat-ingat. Apabila dia kurang ajar terus mbok undat-undat, Pak D, mbok yo kelingan, kue dorong obrok ndak kuat, tak bantu. Nah, ndak seperti itu karena bantuan itu sangat remeh menurutnya. Itu tanda-tanda diterima oleh Allah karena kamu tidak mengingat-ingat kebaikanmu kepada tukang obrok telo yang berat. Wakot su'ilalan teman-teman den takoni sapa Ba'dul Arifin. Ma iku opo alamatu qabulil amal utawi alamat-alamat katrimoning amal. Apa tanda-tanda amal itu diterima oleh Allah? Qala dawu sapa Ba'dul Arifin. Nisyanuka iyahu. Oleh lali siro iyahu ing amal. Wang kita unadzorikalan kabegote peninggal siro anu saking amal bil kulliyati kelawan babar blas bidilalati qauli ta'ala kelawan dalil dawe Allah ta'ala kalimah luhur sapa Allah ilahi maring Allah yas'atu munggah apa al kalimu guneman atau yibu kang bagus wal amalus sholihah utawi ngamal kang bagus iku yarfa'uhu ngangkat sapa Allah ing amal. Qala dawu sapa Ba'dul Arifin wa alamatu raf'il haqqi ta'ala zalikal amal iku alla yabqa indaka minhu sayun. Apa tanda-tanda amal diterima oleh Allah wahai guru, wahai Ba'dul Arifin? Jawabnya tanda-tandanya lupamu terhadap kebaikan-kebaikan itu. Jadi lupamu terhadap kebaikan-kebaikan itu. Suatu hari tiba-tiba ada ibu-ibu dengan anaknya membawa singkong ke rumah kamu. Ibu siapa? Saya Fulana, Pak Tuan, Pak Fulan. Suamiku sudah meninggal setahun yang lalu dan dia pesen agar saya memberikan hadiah singkong kepada Pak Fulan. Loh, suamimu itu siapa? Kok aku nggak kenal? Pak Fulan tidak pernah ingat ya ketika berat Pak Fulan bantu dorong. Subhanallah, gak ingat aku. Nah, itu tanda-tanda ngamal kebaikanmu diterima oleh Allah sampai bojone rondo nggawane telo nyang awakmu sik panggalali. Iki sapa ya yu aku gak kelingan. Dorong kapan aku ya ora kelingan. Itu tanda-tanda perbuatanmu baik diterima oleh Allah. Mergo kowe lali dengan kebaikanmu itu terhadap fulan. Wang kita unadzorika anhu bil kulliyah dan pandanganmu putus dari amal itu. Mergo terah merasa itu bukanlah sesuatu sehingga dorong obrok itu bukanlah sesuatu. Kenapa harus dipandang? Kenapa harus dipandang?
maka tidak memandang, sehingga diingat-ingat tuh ya bangga ndak ingat. Aku bangga lali lo yo lek panjen ceritane ngono tenanan. Aku jaluk nang ngapura marang bojomu sing wis almarhum, lek aku mung sakmono kuwi isa aku nulung. Tapi tenan aku ra eling. Itu justru kebaikanmu yang diterima oleh Allah. Fa'alamatu rabbil haqqi ta'ala maka utawi alamat-alamat oleh ngangkate Allah Ta'ala zalikal amala ing mengkono-mengkono amal iku alla yabqa yen to ora tetep indaka ono sanding sira minu saking amal opo sayun siwici-wici. Kalau di dekatmu masih ada sesuatu berarti ora diangkat Allah. Tanda-tandanya Allah ngangkat, tidak ada, tidak tersisa. Di hatimu tidak tersisa. Ngamalmu bantu dorong obrok itu loh diangkat oleh Allah sehingga hatimu tidak tersisa. Dorong obrok kapan yoyo aku kok gak kelingan terus bojomu jenenge Bulan ki yo sapa. Iling-ilingen to Pak Bulan iki bener wasiate kon gawane telo. Nah, lah terus pilih ku ngeling-eling wong panjen aku lali. Iku tandane Pak Bulan ning atimu ndak ene apa-apa. Berarti apa-apane wis diambil karo Allah. Apa-apanya sudah diangkat oleh Allah, sedikit pun tidak tersisa, membuat panjenengan lali. Wis lali apa ora lali, bodoh amat pokoknya niki telo kula tinggal Pak Bulan. Iya yo matur suwun. Ini tanda kebaikanmu kepada orang lain diterima karo Allah sehingga sedikit pun tidak tersisa. Lek masih tersisa ya berarti tidak diangkat oleh Allah. Fa innahu moko temen satune kelakuan iku idza baqiya tatkalane tetep fi nazarika indal peninggal sira minu saking amal apa sayun siwici-wici lam yartapi mongko ora dadi kaangkat apa amal ilahi maring Allah. Kalau masih ada iling masih tersisa fulan kae sing tau tak dorong kae lah nggih Pak Bulan nika bojo kula pun almarhum ya aku seeling. Ya wis ganjaramu telo kuwi Pak Bulan ning ngarepe Gusti Allah empuh diwehi ganjaran apa ora ketrima apa ora karo Allah mergo ternyata masih eling libainunatin krono ono ni perbedaan baina indiatik ing dalem antarane bangsa sanding sira wa indiyatihi lan bangsa sandinge Allah. Bayam bagi moko sayekjo lil abdi ketika Allah idza amala tatkalane ngamal sapa abad amalan ing amal-amalan apa yang bayi ayakuna yen to ono apa amal indahu ing dalem sandinge abad iku nasyan mansiya lali turtin laleke. Kalau memang begini masalahnya, kalau memang begini urusannya, maka sebaiknya bagi seorang manusia apabila melakukan perbuatan-perbuatan yang baik hendaknya lupakan yang benar-benar lupa. Bima kelawan barang zakarna kang nutur sapa ingsun ing mah min ittihamin nafsi nyatane nyono oloning nafsu wa ru'yati taksiri lan ningali pepekone nafsu hatta yasula sehingga hasil lau gede wong apa kabulu katrimoning amal. Jadi dengan cara
peraturan-peraturan yang telah aku tuturkan, yaitu berprasangka buruk terhadap diri dan melihat diri ini selalu pepeko. Jadi berprasangka buruk terhadap diri, bantu wong ngobrol sing berat di jalan yang tanjakan, ini tentu kamu mau ada sesuatu to diriku. Nah, kowe kok prasangka buruk terus to kang karaku? Iya, mergo kowe iki panjen a'daul a'da, wahai nafsuku, kowe iki trah musuh bebuyutanku. Lan kebaikanmu terhadap tukang ngobrol ini tentu ada sesuatu. Dengan begitu kebaikan ini tidak pernah saya lirik, tidak pernah saya perhatikan, mergo jelas-jelas di depan Allah nggak kena digul-gulke. Jadi wis prasangka buruk terus terhadap diri ini dan merasa perbuatan-perbuatannya baik itu selalu pepeko. Dengan begitu membuat kita ini tidak pernah mengingat-ingat perbuatan baik itu. Karena perbuatan baik itu di mata kita tidak baik, mung nurutin nafsu, mung pepeko. Jadi tidak ada baik-baiknya, ngapain diingat-ingat. Membuat lupa dengan kebaikan itu, akibatnya malah diterima oleh Allah. Innama awrada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Innama awrada angin pesine nekaake sapa Allah alaika ing atase sira alwarida ing perkara kang tumeka, litakuna supaya ana sapa sira bihi sebab alwarid alaihi ing atase Allah iku waridan wong kang tumeka. Alwaridu utawi dawuh alwarid iku ibaratun tetembungan amma saking perkara yaridu kang tumeka apa ma'alal qalbi ing atase ati minal ma'arifi nyatane makrifat ar-rabbaniyah kang bangsa kepengiranan wallato ipilan nyatane kaulasan ar-ruhaniyah kang bangsa ruh liyutahhirahu drapun nyuceki sapa Allah ing wong bizalika sebab mengkono-mengkono ma wa yuzakkiyahu lan drapun bersihake sapa Allah ing wong hatta yasluha sehingga patut sapa wong bizalika sebab mengkono-mengkono mazkur sebab mengkono-mengkono warid patut lil murudi maring tumeka alaihi ing atase Allah wa tuhuli lan manjing ila hadratihi maring parke Allah li annal hadratah krana temasatune parke Allah iku munazzahatun den bersihti an kulli qalbin mutakaddirin saking saben-saben ati kang butek bil asari kelawan pira-pira asar mutalawisin tur kang gupaan bi akadzaril aghyar kelawan reget-regete liyaning Allah. Allah mendatangkan sesuatu yang datang ke dalam hati ini agar kamu dengan sesuatu itu kepada Allah datang. Agar kamu dengan sesuatu itu datang kepada Allah. Allah mendatangkan sesuatu ke dalam hati ini agar kamu sebab sesuatu itu datang kepada Allah. Jadi hati ini mikir-mikir la sohirota wala kabirota. Tidak ada dosa kecil itu maujud. Tidak enak dosa kecil-kecil itu tidak ada. Kalau Allah sudah murka, sekecil apapun jadi gede. Atau kalau Allah tidak demen, kalau Allah itu tidak demen kepada diri ini,
maka dosa sekecil apapun ya tetep didiapui, mergo dasare ndak demen. Begitu pula amal-amalan sebanyak apapun ndak usahlah bangga, ndak usah perlu merasa aman merasa ahli surga, aman merasa selamat dari neraka. Jangan. Kalau Allah sudah benci, sebesar apapun ibadahmu ndak laku, tetap alun nar. Nah, di hati ini datanglah bisik-bisik seperti itu, sehingga membuat pikiran ini mikir-mikir, iya yo, kuncine mung Allah, maksiat itu bukanlah sesuatu, ibadah dan taat pun bukanlah sesuatu yang harus dibangga-banggakan, maksiat pun bukanlah sesuatu yang harus ditakut-takutkan. Begitu pula maksiat kecil maupun besar, ibadah sedikit maupun banyak, semuanya bukanlah sesuatu. Yang sesuatu itu adalah Allah. Sing penting piye lek Allah kuwi bendu, terus piye Allah kuwi ridho. Datang ke dalam hati ini mikir-mikir, intine berjuanglah agar mendapatkan ridho Allah. Nah, ini sesuatu datang ke dalam hati. Allah mendatangkan sesuatu ke dalam hati ini tujuannya agar kamu datang kepada Allah. Gusti, senajan saya rajin ibadah seperti ini, bukanlah sesuatu yang bisa diandalkan dan digunggungkan tanpa ridhomu, Gusti. Kalau Gusti tidak ridho, tidak diterima semuanya ibadahku. Kuncinya ridhomu, Gusti. Nah, kamu datang, hambaku. Iya, Gusti, aku datang. Karena ada bisik-bisik masuk ke dalam hatiku, ojo sembrono peh-peh sergap ibadah. Belum tentu lek membuat Allah kuwi ridho. Lek jebule Allah ki geding karo awakmu, mbok sergepo percuma. Buatlah Allah tidak geding. Itu bisik-bisik. Faizan mongko tatkala ini mengkono-kono mazkur, innama auradahu angin pestine nekake sapa Allah ing warid alaika ing atase sira litakuna supaya ana sapa sira bi sebab warid iku waridan wong kang teko. Saya datang, Gusti, saya datang simpuh di hadapan Gusti. Apa yang membuat kamu datang? Ada bisik-bisik masuk ke dalam hatiku yang ia berkata, ridho Allah, carilah, jauhi dan hindari murka Allah. Bisik-bisik itulah yang mendorong aku simpuh di hadapanmu, Gusti. Aku datang, terimalah semua kebaikanku, ampuni semua kesalahanku. Itu Allah yang mendatangkan bisik-bisik ke dalam hatimu itu agar kamu datang kepada Allah. Auradan kaake sapa Allah alaika ing atase sira alwarida ing perkara kang tumeka liyatasallamaka drapun nyelametke sapa Allah ing sira min yadil aghyar saking kekuasaane liyan-liyan wali yuharriko kalan drapun merdekake sapa Allah ing sira min dzikil asar saking oleh ndadeki budake asar-asar. Kamu itu jadi tawanannya orang lain, orang-orang selain Allah. Kamu itu jadi tawanannya orang-orang selain Allah, dan Allah mendatangkan sesuatu ke dalam hatimu agar kamu selamat dari tawanan itu, dan agar kamu merdeka dari asar-asar yang telah membuat kamu menjadi budaknya. Kowe iki diperbudak oleh dunya,
Kowe iki diperbudak oleh dunia, perasaanmu semakin viral, kowe iki semakin jadi kiai, keliru. Kowe iki dudu kiai di hadapan Allah. Perasaanmu banyak yang mengagumi, sekali manggung 50 juta, merasa terbang di atas angin, rumongso ngalim. Itu keliru. Kamu sedang ditawan oleh kaguman-kaguman masyarakat, pujian-pujian dan sanjungan masyarakat. Kamu jadi budaknya pujian dan kagumannya masyarakat. Allah berusaha kepingin melepaskan kamu dari tawanan itu semuanya. Allah kepingin memerdekakan kamu dari perbudakan-perbudakan mereka terhadap kamu. Dengan cara Allah mendatangkan bisik-bisik yang masuk ke dalam hatimu. Ustadz Fulan, dawuh Gusti, kowe iki sakjane dudu ustadz, dudu kiai. Kembalilah kepada Allah. Kowe iki lagi diperbudak oleh pujian, sanjungan, dan duit. Sementara kamu itu hambaku, budakku, bukan budaknya duit dan dunia dan pujian. Sadarlah. Nah, itu bisik-bisik didatangkan oleh Allah masuk ke dalam hati, hatinya orang yang diinginkan Allah. Kalau tidak diinginkan ya harus dijiarke karo Allah. Al-asaru utawi asar wal aghyaru lan aghyar iku ghasibatun perkara kang gasap, wa mustarikotun lan perkara kang dadeke kawula laka maring sira. Asar-asar terus aghyar-aghyar, perkara-perkara selain Allah atau asar-asar Allah, itu semuanya nggasap kamu dan semuanya menjadikan kamu budak mereka. Kowe iki diperbudak oleh pujian dan sanjungan. Kowe iki diperbudak oleh masyarakat. Setiap masyarakat tepuk tangan, hebat kiai, hebat kiai. Kowe iki diperbudak oleh mereka sehingga kowe demen di ngono nih. Dengan begitu pidatomu makin mbok galik-galike, mbok lucok-lucokne ben tambah dikagumi. Kowe iki dadi kawulane mereka. Sementara kowe iki kawulaku. Nah, wadzalika utai mengkono-kono ghasib iku li wujudi hubbika krana wujude demen sira laha maring asar wal aghyar. Tanda-tanda kalau kamu diperbudak oleh masyarakat, tanda-tanda kalau kamu itu digasap oleh pujian dan sanjungan, ialah demenmu terhadap mereka. Kowe demen to lek disanjung-sanjung, dipuji-puji, dikagumi, demen. Itu tanda kowe iki dadi budaknya pujian dan sanjungan. Rendah dan hina banget harga dirimu Mbah Kiai, mau dadi budak-budake menungso. Wa sukuni kalan anteng sira ilaiha maring asar. Atimu damai, atimu ayem, tentrem, mergo ngalor ngidul dikawal oleh hansip-hansip, minggir, bayar peliwat. Seneng kowe iki di ngono. Merasa nyaman, merasa damai. Padahal kowe iki dadi kawula. Kawula ning menungso, kawula ning nafsu, kawula ning donya. Wa'tima dikali wujudi hubbika, wa'tima dikalan oleh tetanggenan siro alaiha ing atase asar wal aghyar. Kamu mengandalkan mereka, mengandalkan masyarakat, mengandalkan harta, dunia, pujian dan sanjungan, sehingga semuanya itu kamu pertahankan, jangan sampai hilang. Carane pidatomu mbok pik-pikne ben tambah dikagumi, ora tambah hilang, tambah dipuji, ora tambah dibenci.
Berarti kowe iki mengandalkan mereka sehingga mbok pertahankan. Aku akan tetap menjadi kiai terhormat kalau saya bisa mempertahankan itu. Carane buatlah masyarakat ini semakin kagum dan kagum dan kagum. Berarti kowe iki kawulane menungso. Fa inna ma aurada moko angin pesine nekake sapa Allah alaika ing atase sira alwarida ing perkara kang tumuku marang jero ati. Liyatasallama kadrapun nyelametke sapa Allah ing sira min yadiman saking kekuasaane wong wasa baka kang gasap sapa man ing sira wali harrira kalan drapun merdekake sapa Allah ing sira min milki yatiman saking kemilikane wong istaroko kakang dadeke kawula sapa man ing sira. Kamu ini sedang diperbudak, Pak Kiai Bulan, kamu sedang diperbudak. Siapa yang berani membuat aku budak? Pujian dan sanjungan. Kamu telah diperbudak oleh pujian dan sanjungan dan harta. Mbok ado, mbok parani mergo harta dan pujian dan sanjungan. Kamu sedang diperbudak oleh duniawi dan Allah bisik-bisik ke dalam hatimu kepingin menyelamatkan kamu. Lek pancen kue oleh bisikane Allah, lek ora oleh ya wis dudu wong sing dikarepne Allah, dudu kekasih Allah. Wal isaratu utawi isaroh ila hadzal makna maring ikilah makna bima kelawan barang doroba kang dadekke sapa Allah taala minal masali nyatane masal bil kafiri kedhe wong kafir fi qaulihi ing dalem dawuh Allah doroballahu masalan dadekake sapa Allah masalan ing tepo tulodo rajulan rupane rajul fihi iku ing dalem rajul suraka utahi pira-pira sekuton mutasayikun mutasakisun kang padha desekan kabeh wa rajulan lan rajul silman kang pasrah li rajulin maring rajul hal yastawian ana ta padha apa karone apane masalan perumpamaane. Faman moko utahi sapane wong iku salima lamun selamat sapa man min yadil aghyar saking kekuasaane liyan wa kharrara lan merdeka sapa man min rikil asar saking oleh ndadekke kawula ning asar iku la yakunu moko ora ana iku mili makhlukin keti makhluk ing dalman apa nasibun bagian wala sirkatun lan ora ana apa sekuton. Barang siapa yang selamat dari kekuasaan selain Allah tak ada satupun yang mampu menguasai dirinya dan dia merdeka dari asar-asar yang membuat dirinya budak. Jadi aku bukanlah budaknya pujian, aku bukanlah budaknya sanjungan, aku bukanlah budaknya harta dunia. Berarti merdeka dari perbudakan. Barang siapa yang merdeka dari perbudakannya asar, barang siapa yang selamat dari kekuasaannya aghyar, maka tak ada makhluk pun yang mendapatkan bagian di dalam orang tersebut. La yakunu li makhlukin fihi nasibun wala sirkatun, maka tidak ada satu makhluk pun mendapatkan bagian dan sekuton di dalam tubuh orang tersebut. Wa kana lan ono sapa maniku silman pasrah lillahi azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Wallahu a'lam bissawab.